Sogi. Yng nglas y byd ers talwm, rhwng 9 o'r gloch a 3, roedd dreigiau'n mynd i'r ysgol, r'un fath â chi a fi. Ac bod Sogi druan yn gweithio'n galed iawn, ni lwyddai i gael seren ar ddiwedd unrhyw brynhawn. Y wers i'r flwyddyn gyntaf oedd sut i hedfan fri, ac meddai Madam Dreiges, rhaid cael adenydd cry. Bydd rhaid i chi ymarfer bob dydd am 1/4 awr i gael eich trwydded hedfan, rôl i chi dyfu'n fawr. Aeth Sogi i ymarfer, yn uchel iawn uwch ben, gwnaeth ambell dric reit naci, cyn bwrw i mewn i'r bren. Daeth geneth fechan heibio, ac medde hi yn fwyn. Hoffet ti gael blyster bach i wella blaen dy drwyn? Ffantastig, medde Sogi. Mae'n syniad gwych yn wir. A ffwrdd â fe a'i blaster pinc ymhell uwch ben y tir. Dysgu sut i rio oedd y wers ym mlwyddyn 2. Yn uwch, dwedodd Madam, mae'ch cegau bron ar gau. Bydd rhaid i chi ymarfer bob dydd am 1/2 awr i gael gradd 8 am rio, rôl i chi'n dyfu fawr. Aeth Sogi i ymarfer o fore gwyn tan hwyr. Fe rhiodd ac fe rhiodd, nes golli ei llais yn llwyr. Daeth yr eneth glen a dweud, twt twt rwy ti'n peth ffôl. Hoffet ti cael mintys poeth i ddod â llais yn ôl? Ffantastig, medde Sogi. Mae'n syniad gwych yn wir, a ffwrdd â fo a'i oglau mint yn chwythu dros y tir. Y wers y mlwyddyn 3 oedd chwythu tân a mwg. Llai o fwg, mwy o dan, medde Madam efo gwg. Bydd rhaid i chi ymarfer bob dydd am fwy nag awr i gael tystysgrif tanio, rôl i chi dyfu'n fawr. Aeth Sogi i ymarfer. Fe wnaeth ei orau glân. Fe chwythodd ac fe chwythodd, a rhoi ei hun ar dan. Pwy tybed a ddath heibio? Yr eneth fechan driw. Hoffet ti gael rywmyn hir i wella'r llosg a'r briw? Ffantastig, medde Sogi. Mae'n syniad gwych yn wir, a ffwrdd â fo a'i rhywmyn hir ymhell uwch ben y tir. Roedd y wers y mlwyddyn 4 i ni yn swnio'n ffôl, sef cipio tywysoges a'i chludo hi yn ôl. Bydd rhaid i chi ymarfer bob dydd am 4 awr i ennill tywysoges, rôl i chi dyfu'n fawr. Aeth Sogi i ymarfer. Fe wnaeth ei orau glas. Wna i beth ennill seren, dwi ddim yn ddigon cas. Ond meddai'r eneth wrtho, o tyrd ymlaen dy ti, dwi yn dywysoges, beth am fy nghipio i? Ffantastig, medde Sogi. Mae'n syniad gwych yn wir, a ffwrdd â'r ddau yn llawen, ymhell uwch ben y tir.
Pan ddaeth yn ôl i'r ysgol, roedd pawb yn gweiddi'n llon. Mae Sogi yn cael seren! Hwrei! Mae'n heiddi hon! O'r diwedd, medde'r eneth, rwyt ti yn seren fawr, a byddai innau'n nyrsio. Dy ffrindiau eraill nawr. Roedd y wers ym mlwyddyn 5 yn anodd ar y 9, sef ymladd clamp o farchog a chlefydd yn ei law. Ond cyn i'r dreigiau ddysgu yn union beth i'w wneud, daeth marchog iawn o rhywle ar geffyl crand a dweud, "Fi ydy marchog Milaen, ap Galahad o'r ddôl. Ble mae y dywysoges? Dwi'n mynd â hi yn ôl." Daeth tân o ffrwynnau Sogi, a'r rhuodd yn ddi-daw. Dwi ddim yn ofni marchog a chlefydd yn ei law. Tawr twpsyn, medde'r marchog. Dwi ti ond yn draig fach wan. Dwi wedi bod yn ymladd ac yn ennill ym mhob man. Stop, medde'r dywysoges. Dwi'n rhoi fy nhraed i lawr. Dwi wedi glan syrffedi ar sŵn ar ffreo mawr. Pam goblin dych chi'n ymladd? Dwi ddim yn mynd yn ôl i fyw fel tywysoges a gwisgo coron ffôl. Dwi isie bod yn feddyg neu nyrs a theithio mhell, yn ceisio mendio briwiau a gwneud y claf yn well. O finnau, medde'r marchog, mae hynny'n syniad braf. Mi hoffwn i gael stethosgop a gwella pawb sy'n glaf. Tyrd, brysia, medde'r eneth, fe awn i ddechrau'r gwaith. Ond all dy geffyl bychan ddim cario dau ar daith. Arhoswch, medde Sogi. Mae gen i syniad gwell. Fe fydda un hofrennydd i'ch cario chi ymhell. Sogi'r meddyg awyr, medde madam efo gwyn. Am yrfa fendigedig, rwyt ti mor ddewr a chlen. A bydd y ceffyl bychan yn aros efo ni. Bydd e'n anifail anwes i flwyddyn 1, 2, 3. Ffantastig, medde Sogi. Does dim byd mwy i'w ddweud. Mae gan fy nghriw a minnau waith pwysig iawn i'w wneud.